Республикасының нарын көрегет студияға Оксана Устинова Лалибин бүгінгі береге. Америка саңа санкцияларыттан сол Кобай сыйната оны Россия сүрін кампанияларына акцията ұлғандық түсті. Соттын әхілегер аны кығын мұз олы тұруор дерет дейер чоқ тексерілінне. Тататағы әдер натуралистар станцияларын етілі әтчілері кығын ұстата чычақтыры көрділер еттілер. Америка саңа санкцияларыттан сол Кобай сыйната оны Россия сүрін кампанияларын акцията ұлғандық түсті. Төхеде неп котировката үрдік болар Москва биржатын индексі 2014 сыл болуын тұтар ұйыттаныла. Оттан сол Кобай долларға сыйғаннан кәннеке сыл аңарыттан түспетағын түсті. Мәғаға Москва біреметінен кейхәсетті час сағана доллар сыйната 6 сыл Кобай 15, евро 14 сыл Кобай ағыз қатшығатын неспіті. Чолан полюс акцията оны ағыз сылайтуд 1 сотай бірігін, мечел 19 сылай сүрбелта бірігін түсті. Бүгін доллар бейін ағы саңар салковайтан тақса евро 7-12 салковай кәріңе болла. Ойыр бағарғар бәлемнен ете мүктенен әрер. Бүкіннерге авиалеса ахрана парашютистыра чүлмәңгі бүтеге қыстанылырының ұруқтыра. Мұны юрға сығын нағы департамені лұстарынан ғыджан мұнне қытта, бұ сезонға федеральны қағанаттан 200 миллионтан тақса әбі үйіп көрілінне. Бағар кәмігер үйенен көтілері ұйтақта қампаниялары талы үлеттәйт, несерге техникәне жоны бұғарыр үлі барыға. Сабағалағын бұғытынан қарыға яғанын сібәстен сақа сүрін соғыру, кейін онына елін әңірі ұлыстарға ұлыған бұғардар соғықтарын сөп. Ауқсондың оғырын бұтыттан әвелі сақыранатын бұлырыңы бұлағанынан өтін әмелеттері өттен арендаға ұжы ауқсондың оғырды. Ұрыслес қос өттіттен бұйылғы бұтығыр хен әбілі бар, 206 миллион екендер әппеттірі. Оның бұлдағына еменіне бұл ойыр бағарының мұларағынға онына мониторыған әргайын қатшы бұтын бейі бұлағынан аңғырауды сөйдік. Келер қыстық әбілімненен ұлсалдан ұлығын соттын әхілегер түрдің 5 тұхыншаттан тақса тонны чоқ дерділіне. Бұ елең әрге бар бір ұлыған чоқ саппаға нықығын мұс олы тұрор дері бүтін ұлығы қачыя. Соттын әхілегер ұлыс чоғын саппаға сыллата бүкенлерге тақылдан аны күхіңгіға білімнен еулеті әрдеттен әрді ұтылар. Бұл кез бұйылда салғанан Сақаспес транс қатшықтамы тәпетінесті әқтіректі техникалары бұстылы соқ чоқ тағыдығар сұрыттылар. Бұл соттыға үббі үйіс аңартығын жатар, накопление өтір, оны панаслиған үббі кетін жатар тақырдығын тағылынды бұл. Линия стабильны үббі техника үйді. Ата қамнан көдіға үйбе 5-6 техника болы ғырыпты бұд. Бұл бітәк масынан көлін тұралла, балары білін ұжа падалының мұнса ұчас камыралла. Чоғы тағы бастық ұлақан түйімеға түміктенен мантан сайын әхелектерінен тарғатан тейектері. Манна дағатан әттаққа сыллата тейлер чоқ кәмәйе ететей сәтемігер қолбануы ақсанынан әбілләне әр. Білігін 2 сетапа барар. Бастығы тапа дейін бұ Қанғыласқай ұғырны резерестен Сақас Песранс Обсай годовой объемын тағаран бітерді. Чағаны сектор подключениеті ғылтан ғылай әрбәне әр. Ол тенденцияеті бұл обсай 2-тіхінші ғон 2 ғылтан ғалынан бар бұта. Сақас Песранс бігі перевойшық көт бұл күнбің әңірлі үшөйдік бұланын күйіскөт білеметігер сұруғыр толырын барын әдер. Аны күхінгі солағылығыр дері оттығынан қатшылы ұлысқа сөз бір ғыған тәрелінді. Екатерина Захарова, Владимир Капырин, Саха телевидениеті ұғысалдан. Этнологическая экспертиза ғаяқ ақсанына құтығы нұроттыр түрі жарықтарын қарыстырға көмілігер. Білдерін құрдық, құты сирологты ақтыра промышленный компаниялар сирге оқы тағарар қорымнеларын ехін әппетіне сүгәлерін ұрыққаттан тұрошыстыр. Бүгін жақұскайға чолан этнологическая экспертизаға нәхелейіне күттіғтін туғынан мұнияқ болла. Мана промышленный тәрлітәдер кытыннылар, саха сіргер тұста ақсокон ақсы сылым үлелер. Отын этнологическая экспертиза кәнеке ғылдарға күрәқ бұғытнан ұтылдар. Тендер білдірілдер, ол тендерге бұ экспертизаға сығырнақ, юристтар, экологтар, общественні үлігеттер, депутаттар күттанлар бұ құтығы нұроттар инекелерін туғығар үлілігілдер. Бастықынан фонды тәрілден сөп, ол фондаға бұ территорияға үлілер промышлен тәрілтелер қатшыларын түменнер, бұ нұроттар заявкаларынан тұту барен сөп, арахны социальный рүттәк үлі ұтылдың сөп, оғылыру өрекқы дектерін сөп, компанияларынан төліктерінлер.
Быйыл хаңалы сылуугар алтынныга нэхлене барылан берепе хыдылдыга. Онно белемнени сагланна. Бүгүн республикадагы статистика сударыстыбындай федеральный улус патын коллегиятын муннягар бутугунан сихли кепсеттилер. Маны хетинер биттеринен хаңаласка электронный көрүнгө бару балыктыра. Республика дойду 9 субъегини хигер кирен маннык саңа көрүнгүнен берепе хыдырга кыттыга. Тустах пилотный проект бусыл алтынныгар казда түхмегнан бары. Отан нэхлене бүтүн Россиядагы берепе 2-нче сүрбе сылгы. Джекерген бигетерега төрөтүгө сонна билиң экен. Бул солталак бапрогу ырыта жүллеге бүгүн Жокускайга төрөпүттөр мондулар. Огуну итиге төрөпүт тусепетнеген үрдетини сайынларыга институт этенне Россия ийлери хамсаган саха сирине асалаты терер. Билиген ого ычат күнү күнүктөн интернетке телефонга социалдык сетимге хатанара төрөпүттөр дугдугутар. Джекерген төрөтүгө сүтөн симиленерер. Бутугунан агас кепсетиге төрөпүттөр туханнак специалисттер кытта сүбөлөһөллөр онна жүлгеллер. Олох краса састагытын ого бу интернет виртуальный бирге кирен калар. Ол тугунан эме бие бир сексебит эме ананар. Колбора төрпүт манны кайтахынан бейде итиге жайын сөбөй огуну кытыр кайтахынан кине бу мантан ол интернетке кири ого турубетер кайта бу жайары диен манны бие бир астырме келен ролдор. Психологтор эме баалдар специалисттер. Отойттан Жокускайга саң автобустар үлелектере. Кейін кора жағалтатыгар, общественный транспоры саңардарға тұғыламыд сөбілігіге илі баттастылар. Япак, русский автобуса компанияттан техника тылағарға тұстақ сөбілігі ұрсуға, программа етінен чугастағы сылларға, автопарка, 490 единица кәрене транспорынан толыру саңардылыға. Бастакы партия автобустары бұса интексарехтері. Бо дюкуска курака автобусна паркаудын практически бартын халамдык тахпыт. Итнекке марка келеге кавсуна пас хан модельдере. Бу уже билеңге ирди билге кура таңар дебилгер хеб беттер. Бу дитне улхан тон үп качет түгер дагана телевизин түгер манна бир республиканска структуралы бия комлекте генерене бит. Правительство тилеме бил бар. Республикага уолого күнүн көрсө намылуугар төт карачан төрөтө. Кинилери үрүлөк быхыга жерлерге тартылдылар. Бу күн эдердери улустагы Жекерген политикатын аддела нэхелек салалтата ага төмсүйтө бетеренер себеттер кардылайтылар. Уолого Жекергенгери болбакка нэхелеги улууу бүттүү народу камсатар күз болорун белетайтылар. Үрүн калатта ханьялар сымнага силилерин көмөтүнөн күн сирин көрбөт төт уолого туруктара теңе. Бүгүн республикалыктар ол күнө мусустар ый экис ребилер болар. Аны бу неделяга эки күнү көрсө курдук. Бүгүн домутугар түйөт ол ого күн сирин көрдүлөр. Ийелер аңардыра бер бароткалар, бастыга тарахындара эки ийе эки сүйүс оолор. Оолор дорогалар чыгай. Бүгүн 6 күндөргө кинер бу бисканлар. Отан тататагы эдер натуралистер станцияларын итилячилер кыгын устата чычактар хаттылар. Сихили Жанна Бурмистрова белемнебит сюжеттер көрүн. Кира Нехчайонова урокторын кәнеттен сололуа қараболлары манна ықсалы кытта сүйрүйінен келер. Бәйтін құрды көтердері күгілі сүйрі сенәрір доғытторын кытта чичақтары ағатар. Келеп тоғыр қойын долуқына қаппыт отонуын папугайдар астарыттан берегінерен бұл бұлқада ғығы батутчы күтан жәлерге қалдырарлар. Тұмны бұл бұтыттан ағата бұд, кенде тұмныға туғы иәттірей. Оны бүй келімет ағата бұд. Бұл астарғар сыйлар қаппыт отоннор специальны семелері бар. Тыква семеті. Көңіл көтшүйер чичақтар үксігер үргер әбетір кистен келен ахан барар болдықтарына, кейі көрүтігер үйремет папугайдары оғылыру бейлерін саңаларынан ұруйду көрсілдір. Онна күнділәйбіт астарын тото қана табыграталлар. Кенері күтті доғырдарған әшуей. Кенері күрдіқына сайына саныған. Кенер ахыр астары специальный корымнақтар, оларын көрі жабыт растыбыт желерін.
Қас бірді күлларын көтердерін бәл майғыларын аға білер болбыт оғылыр бүкір сүйілерден білейлері қаңырын тағынан қалылар таптыр, кемәрі тұғығар долгойыр ейелері күйірер. Олар айылған таптан, көтер хүйлер күллары чичақтыры қарыстан. Айылға әдіркен доғыттыры бүкірдің тұлалыр әйге кәретін кәрексейлер тұғалыр көмілі бағаны батығалылар. Юрба Кураттыгар бүлі сүннінәғі ұлыстар бағарнай частырын 17 спартакиадаты түміктенне. Мәлінені оттан арангатчылыр үліхеттер, иделерін тахымын үлдеттер сұруқтақ күріқтіхиге бігіге ұлыстағы ұстыр бүлі құтсырытта. Маннык мастерсварын чөчүйөр иделек көрүнөргө бастыңы бахар спартакиада сылын тақсындырылар. Буылкы спартакиадага 6 улустан 7 команда кыттынылла. Белитен этте регионалны тахымнак спартакиада республика көрөгөр сүймөр дип түһмөгөнөн болар. Манна баһарын идер сөйүнүнөн иделек көрүнөргө итене спортивны көрүнөргө күрөктөштүлөр. Бир хамы хүрүн бий көрүнгүттен боевой развертывание ден отта бевит этерге дагы анау үлөбүтер надо вах көрүн. Онна онтан дәурәте бу маннан нюрбага быел бу тәрләһәнгә спортивны көрүнгәттән волейболу килдер дип бит онна мастер дигәне. Бир орлык тыңа хынна гидене төргән тарган туттуу нәрәләр көрүнгәннән үсү хак тәкърилеһен үшәбне башнага таксы итенне штурмовка болар. Республика сөймәдәмәт командасын чилене үһе билү баһарная Александр Иванов кыл түгәнегәр үһүстә эске бар булыксон бу көрүнгә тәгнәгән булбата. А туттука корака тиен узбордана җаунын җа штурмовкага 12 көндән 12 қасара дәһәде. Үзе тәскәлле. Тәрәячләр бәлетләренең Сылтан Сылайы тәһәм үрдән һәр бу тохтан төһмәктәр төмәктәре булар. Көрдерүләр Сылтан Сылаксын тупсан һәлләр. Баһарда прикладной спорт кытыл ахтара бу төмәгәр бәйләрен үләләргә дә көрдерүләре билле тупсар. Бу спорт кәдән тәм бу парадный прикладной спорт тең кылыр бигәм үлеп итте булды. Хәбәр ким түргәнлек бу боевой дәрәҗәне кетерә. Хәбәр ким түргәнлек у берәре, ким түргәнлек бына баяры. Олартау хамы бәт профессионализм мутаккан ер. Ики гүннәрте гаһанна кирсел спартакиада түмүгүнән магнаги мәстәгә үһә бүлү, икешкә бүлү вонна кинләр итәләк баттаһа үһеш мәстәгә Нурба команда татагыста. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Сагадлы Бинята, Нурба. Сонымы дитен не көрсө кадере.